En plezir pour la avek ou pour en lot nouvel spor. Byenveni. Dan laboks, Kelly Agnes in ranport meday lor pour Sesel dan sanpyona KANA Zone 4 ki ti pe fer Maputo, Mozanbik. Agnes, ki ti pe lager dan kategori 92 kilo, ti ranport son konba final kont en Mozanbiken pour li ganny meday lor. Kelly Agnes ki an roz ti al direk dan final, vi ki dan son kategori ti preski napa partisipan. Alor, la i ti'n kapab konserv tou son lenerzi pour sa sel konba ki i ti annan. Ti kler depi lo komansman ki ti son lentansyon. Alor, la pa mal warning in donn son oponan e menm anvoy li lo tapi. I ti feros menm sa bokser Seselwa, dan son latet lor i pa ti doul, vwala i ranport son konba depi dan premye round menm. Tou lenerzi ki i ti'n konserve pa ti ganny gaspiye, alor i egzers sa dan son selebrasyon, en selebrasyon byen merite. Sirman lakontantman pour son bann lezot koekipye ki ti ansanm ek li dan sa sanpyona. Alors nou dir felisitasyon Kelly. E apard Kelly, ti osi annan trwa lezot bokser, sa i Fabio Roselli, Shane Boniface ek Giovanni Bouzin. Me malerezman zot pa'n ranport okenn meday. An tou dan sa sanpyona laboks KANA Zone 4, ti annan partisipasyon wit pei. I annan en match basketball ki'n zwe ozordi dan kad curtain raiser pour sa federasyon. MBU Boys ti anfas Praslin Boys, rezilta i 58 lo 52 pour Praslin Boys. Sa ti dan match pour bann zonm dezyenm divizyon. Lot match ki ti sipoze zwe apre pour bann zonm premye divizyon, Mont Fleuri Dogs ti sipoze fer fas MBU Rockers. Me MBU pa ti prezan pour sa match, ki fer Mont Fleuri gannyen lo walkover. I fer de match ki MBU Rockers pa prezan, donk i sorti dan konpetisyon curtain raiser. E demen pou annan en match zonm dezyenm divizyon e i pou ant Mont Fleuri Ballers e Baba. Sa match pou pran plas 5 er edmi apremidi lo Victoria Gymnasium. Dan foutbol Premier League, pour bann lekip Mahé, Saint Michel i mont premye lo klasman apre zot viktwar 4 lo 0 kont Real Maldives. Saint Michel i aprezan annan 25 pwen apre wit viktwar. Pour Real Maldives Zone ti'n antre dan sa rankont avek bi ki zot fer pare lot fwa, ler zot ti pran tou le trwa pwen kont Red Star Defence Forces. Me devan zot ti lekip Saint Michel ki trwa pwen osi en zouti neseser anver tit lig sa sezon. Pour konmanse, se ti sa lekip rouz Saint Michel ki reste en pti pe byen dan zot kalite foutbol, se zot ki gard en pti pe posesyon, fer lavi Real Maldives vin en pti pe difisil, me sa lekip zonn pou vwar zot kwense dan defans. Donk zot pou vwar zot anba bokou serten presyon kalite zwe la dan sa rankont. Dan 19yenm minit zwe, ler ki Saint Michel i kapab met plis, e deza ou ti a krwar ki ti dan en pozisyon offside ki les tou keksoz zwe la byen dan lavantaz Saint Michel, me lo bout, se Leroy Coralie, li fer sir ki bat kip Adrien la. Skor pour sa lekip Saint Michel ti'n ariv 1 lo 0. Real Maldives vwar zot en pti pe plis anba presyon. Aprezan sa lekip an zonn ti pe vwar zot difisil pour zot kapab monte pour esey trouv e osi rann sa sel gol. Ki fodre dir en pti pe trankil zot kalite lapros ler ou pran kont ki zis mank en pti pe zot finisyon. E fodre dir la ti en pti pe rar vwar sa lekip Real Maldives anver gol Saint Michel, ki fer alafen premye 45 minit zwe, en sel gol par Coralie ki fer en diferans la dan sa premye lanmwatye, fini byen pour Saint Michel, 1 gol lo 0. Se ti dan dezyenm lanmwatye ki Real Maldives i vwar zot zwe en pti pe pli kwense ankor, la perdi en pti pe dan sitiasyon kot zwe i konsernen, e se ti 2 minit dan zwe, depi 47yenm minit ki Palestine li i fer tou byen, ki apre bat kip Adrien dan gol la, sirman 2-0, plis presyon lo lantouraz sa lekip an zonn, ki aprezan san dout pa zis mazinen dan defans, me zot bezwen zwe avek bi ki dan latak osi, zot pou bezwen kapab esey fer keksoz anver en gol e sirman retourn dan zwe. Ti annan serten moman byen pour sa lekip Real Maldives, me zot pli gran konsern se ti senpleman pa ler bann move finisyon. Me ler ki Saint Michel i kontinyen gard presyon lo zwe e dan 73yenm minit zwe, ranplasan Jocelyn ti fek fer son larantre, en demi vole, problenm lo keeper Adrien, la skor ti byen dan lavantaz Saint Michel, 3 lo 0, vedir la preski dir fini pour sa lekip Real Maldives. Me Saint Michel lo sa skor 3-0 ti'n fini asiz premye pozisyon lo klasman Lig Premier League Mahé, e dan 77yenm minit zwe, se ti Bibi ki li osi antre dan sa dezyenm lanmwatye, ler ki keeper Adrien i ganny bate, la skor konfortab pour sa lekip Saint Michel ti'n ariv 4-0. Saint Michel reste solid dan zot kalite zwe, fer sir ki ti napa danze oubyen ni menm Real Maldives esey rod sa gol konsolasyon ki pa ti pou vini. Saint Michel i pran tou le trwa pwen avek kat gol. Pour manager Andrew Jean-Louis, i senpleman krwar ki rezilta e performans in konte pour son lekip Saint Michel. Mon krwar ozordi in en bon performans konpare ek sa dernyen match kont Bazar. Mon krwar bann zwer in konpran, in tann en pti pe. Let's hope ki zot kapab mentenir tel performans, nenport ki lekip ki nou zwe avek, nou bring the game to them. Alor, mon ti kontan felisit lekip pour sa viktwar. Nou fini wikenn an tet, de la nou a kontinyen travay dir pour nou kapab mentenir nou pozisyon. Pour lantouraz Real Maldives, sirtou son lantrener Don Anakura, li senpleman krwar ki bann zofisye ki'n desid direksyon sa rankont. Bon, onetman, mon annan zis en keksoz pour dir lo match an zeneral. Real Maldives, nou pa'n zwe nou meyer game, sa i kler. Me selman sa match pour mwan in ganny totalman gate par labit. Totalman. E mon vreman dezapwente dan letan so ki nou train. Pour mwan, sa premye gol Saint Michel, I don't know kwa ki referee i dir pa en lanmen, pa en lanmen. E pour mwan, ler foutbol pou fini premye half, sa penalti. E menm bann dimoun Saint Michel i admet ki penalti, referee li still pour li, i pa war penalti. E i dezapwentan, e finalman, ou en tim parey Saint Michel, i ganny konfidans, i pe bat ou. Of course, nou, nou pe sey sorti pour nou rod gol, in met gol ek nou, i pa vedir ki nou'n mal zwe sa kantite. Me selman mon vreman dezapwente, onetman, officiating pa'n bon, e mon kapab dir onetman ki sa 4-0 in ganny deside par sa referee. Dan atletik, i annan de plakar an memwar defen Danny Beauchamp e Arthur Agatine. Se ti atraver serten donasyon par Runners for Charity, osi byen ki komite bann ansyen atlet dan atletik. Zis pour rapel ou ki Danny Beauchamp i ankor pe tenir rekord nasyonal sot an longer, 7 met 86, mete an 1992 Moris. En pe travay renovasyon lo sa landrwa ki fer long jump kot Stad Popiler, e sa ti ganny fer par komite ansyen atlet dan atletik. Kot la zot in kapab refer en pti pe keksoz, aranz sa board e penn li blan. Ozordi bomaten, serten manm dan Run for Charity ti zwenn pour konplet lakours avek keksoz pour defen Danny Beauchamp. Se ti kot landrwa sot an longer, sirtou sa enn ki vir bor direksyon Mont Fleuri, ki Beryl Laramee avek lezot ansyen zanmi Danny ti remet sa plak e non lo la marke Danny Beauchamp, son rekord mete 1992 Moris. Danny Beauchamp, son rekord ziska ozordi i 7 met 86, sa i reste konman rekord nasyonal. Ozordi, mon sa seremoni, mon war en bon keksoz ki bann ansyen atlet in fer, konmsi nou remersi, nou ganny laglwar pour remersi nou bann dimoun ki'n ed nou, parey Coach Artie in ed mwan dan long jumps, Danny ti enn mon oponan ki nou ti train ansanm, nou'n compete ansanm tou dilon nou lavi ziska ler i ti fer aksidan, apre i ti kit nou. Paul Lesperance i fer resorti ki sa ti en letan lanmitye ansanm avek Danny, me zot ti reste touzour dan konpetisyon pour fer fas kont kanmarad, sirman sa i enteresan pour dekouver plis dan atletik. Sa i means a lot, konmsi war, nou de Danny ti de, kan nou ti de rivalry, nou ti de pli bon dalon ki ti annan. In ed mwan pous li, mon pous kanmarad, parler nou pa'n byen, nou'n byen, nou pa'n byen, me selman nou'n tou bon zanmi pour lavi diran, konmsi war. E nou, konmsi nou bann fason travay, nou bann fason training ki nou fer ti vreman lo nivo, e nou respe kanmarad en kantite, e tou bann lezot atlet ki'n vini, in swiv nou larout osi tou, e zot osi tou nou pous zot, akoz ti annan pre kat, senk, sis atlet ki pe sot par lao 7 met. E konmela ou pa pe war bann atlet byen byen ki pe sot par lao 7 met, war. So, sa ti vreman en gran achievement, se akoz nou, se sa lanmitye, apre se sa konpetisyon ki nou donn kanmarad, e sa ti vreman spesyal sa, war. Lot atlet ki'n touzour anmenn kontribisyon anver atletik Sesel i Artie Agatine, ki osi partisip dan Zwe Olenpik a Moscou an 1980. Agatine in osi form par dan sot an longer avek triple jump. Agatine in osi en zofisye dan foutbol. E sete CEO NSC Jean Larue ki ti remet sa plak ansanm avek zanmi Artie Agatine. Pour nou bann, parey mon'n fer sorti, nou annan en komite former atlet. E sa ti enn nou priyorite pour nou onor sa de dimoun ki'n donn bokou dan atletik. Sirtou letan mon mazin Danny Beauchamp, en dimoun ki'n fer en record long jump. E pour tou sa letan, 30 an nou pe koze, pa en pti gin letan sa, en. E parey nou konnen, Agatine osi, i osi ti annan kantite lanmour pour atletik. E Agatine in en dimoun ki'n la avek nou lo stad, in en coach, bokou marmay i konn li osi. E nou ti bezwen fer sa pour zot, definitivman. Pour garson Danny, Ronnie, i le senpleman dir ankor en lot mersi pour bann ki'n fer en tel zes, e pour li, i santi ki kontribisyon ki Danny in anmennen dan atletik Sesel i toultan ganny rekonnet par lezot. E mwan, pour mwan, ozordi, mon vreman kontan. Zot in kapab fer en pti keksoz, en pti aktivite pour li, konsernan son record ki'n fer. Well, Danny Beauchamp, mon papa, Danny ti en dimoun ki vreman rekonnet, en dimoun ki vreman friendly. Parey nou konnen dan lavi nou tou, nou annan nou move kote avek nou bon kote, me selman nou konnen Danny Beauchamp li menm li, mon papa. Sa zonm konmsi ki ti la pour lager pour Sesel, pour Sesel kapab bouz pli devan lo kote nivo sport. E nou ava dir mersi son bann koleg, bann Beryl Laramee, plizyer bann atlet osi. Nou a dir zot mersi pour sa ki'n fer pour li ozordi, e menm Joel Melanie osi. Ebyen vwala, se avek sa size ki nou termin Nouvel Sport pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn avek SBC.